ulangi ya, yang terdidi segera mengambil posisi yang menginang. Persiapan sudah 5 menit lagi Inang, ayo. Kalau sudah tahu terlambat, dipercepat Inang. Kemarin kan sudah di warning, 8:30 sudah sampai di gereja. Segera menginang ayo, biar nggak hilir mudik, sudah jam 9 kurang 5 menit. Waktu kita live streaming yang menginang ayo, supaya pengertiannya. Untuk keluarga yang terdidi, sekali lagi saya mohon Amang Inang supaya menempati posisi. Untuk yang ruas, yang tidak ada keluarganya terdidi, silakan kalau sudah penuh di bawah, bisa menempati balkon di atas.
jadi juga masuk. Horas ma dihamu saluhukna. Selamat Minggu Advent napau patun ma dihamu. Selamat hari Minggu Advent napau patun manang dihamu. Hurian itu hatta namarlasi roha dohita saluhukna. Manomu-nomu sada ari pesta dabalga di huriatta. Ima pesta parningotan di ari hatu tubuh di Tuhatta Yesus Kristus. Ro ibana tu portibion, sorang dibarani pinahan naliai. Asa ditubus hita sian uhum alani dosai. Hutomu hami maho raja si palua nanaing roi, marhite harorom tu portibion, gabedoho mahami jolma pardosaon, dapotan haluaon sian uhum alani dosai. Huparadehami maroha, pikiran dohot ngolunami, laho majakon haroromi. Dakkolan manumunubu haroroni Yesus nasorak tu portibion, alai tumutumuta do nang haroroni tu hatta na padualioni. Ai disido di paujung sudi nasa na masa di portibion, laos disi jaloota tupal hangoluan na pinarali ni dibata, diakka na porsea di ibana, maranata, say saut ma roho Tuhan. Immanuel, dong madebata, marhite haroroni Tuhan ta Yesus Kristus na tua tu pertibion, nunga mardomu hami doho debata, gabe anak na mahami, jala ibana gabe ama dihami, dang mabiar behami mamolus di pertibion, dongatta madebata. Atong beta mahita mamuji pasangapot Tuhani di acara permingguan saderion, tapahibul tapasada marohatta mandohoti permingguanon marhite tema Immanuel dongatama debata. Ale Tuhan Jehovah debata amanami sahat tuhoma pamujion nami di hari Minggu saderion marsangak maho marhite-hite permingguan nami. Pahibul jala pasada ma roha nang pikiran nami laho pasangapoko martangyang mahita di bogasan rohat tabi. Amin. Mari dimahita sien buku ini nomor 45 ayat sada 2 dohot tulu. Bye.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia na tumapa langit dohot tanoon. Amen. Marulupulok maho jala marlas ni roha ali burusyon ay idama naroma ahu maringanan di tonga-tongami nidna Jahuba. Haleluya. Martang yang mahita ali amanami jala di batanami na mandok mauliate do kami tuhosian nasa rohanami ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus na paluaon kami sian dosa dohot hamatean hupangido kami say patiur jala rajai marohanami marhite-hite ton di porbadiai asa unang rohanami mida hamamate nai urupi kami asalam hutanda kami ibana raja naongroi si sombaon ni sandok jolma na dilihat portibion. Amen. Undul mamu. Marede ita sian buku ini nomor 550 saya ayat 2 dohot ayat 3. Tangihok kamu ma patit ni debata di minggu saderion ima patik parjolo sah rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo ahu do Jahuba debatam ninda debatata dang jadi marakub ahu bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahana di bandua gijang dohot na di bandua tongaon rodi di bagasan aek na dituru ni tano. Yanggo tunggabe si sombaon manang siuluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata yanggo soture dalanna. Aihona uhum na do sugut akka namar sineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaonomari maula hamu nasa siulomu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahuba debatamdoi. Dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi isi ni huta ni halak pe na magebati hutam ai dina onomari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi
maradian do ibana di ari papituhoni. Di bahenido umbahen di pasu-pasu di bata jahuba, ari para denanai jala di parbadiai. Pati palimahon, ikon pasangapom mudo natorasmu asa martuaho, jala liling mangulu di tano nanilehon di jahuba di batam diho. Pati paunopon, unak ko mamuno. Pati papituhon, unak ko mangalakup. Pati pawaluhon, unak ko manako. Pati pasiahon, unak ko olo makatindakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripe di donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lumbuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Behado pandok di debatan teringot dipati nasapuli ondo. Ahu do jahuba de batam ninda de batata pargogo na suatu dosan jala parrimas. Siluluhon do dosa ni ama-ama tu pido parna rodi sunduk patuluhon rodi sunduk paupaton pinopar ni akan na sugoroha diau alai asido rohaku di akan na ribu-ribu akan na marholong ni roha diau naso mangolosi patiki ido sahakna atong rak mangidogugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahom bantu patimi. Amin. Marende mahita sian buku di nomor 122 ayat 1 dohot ayat 2. Tato poti padosata nagudangi diadopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na patupahon hasisan di dosa di hami halak per nadangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya asi maroham di hami akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasisan di dosa nami. Lehon matu hami tondim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hot rohanami marha porsyaon lahom manggotapon nasa dosa duhot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amen. Baga-baga di bata taringot Tuhan san di dosata. Songon sitong na mangulu ahu ninna Tuhan Jahuba. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Na lomodo rohaku mida hamemulat ni parjahati. Tumadikon dalanna. Asa mangulu ibana. Hasa ngapa ma di debata na dikicang. Amin. Marende mahita sian bukunya nomor 40 sada ayat sada dohot ayat 3. Bagi mahatan di debata turput di minggu Advent na papaton saderion ima natar surat di Rom 15 ayat 7 sa rodi ayat 10 marsikat soring mahita manjaha dibaheni marsijakonam mahamu songon panjakon ni Kristus dihita bahen hasangapon ni debata. Ayod do naung gabe pangoloy di akan natar surat do Kristus alani hasitongan ni debata. Laho pahoton baga-bagana tu akka opuna jolo. Alai dipasangap akka si pelebe guido debata ala ni asini rohana songon nauktar surat. Ala ni ido pujiokku ho di tonga-tonga ni akka si pelebegu jala endehonokuma goarmo. Jala didok dina asing muse. Marolopolop mahamu akka si pelebegu rap doho bangsona. Jala dina asing muse, puji hamu matuhani, sudah hamu akka si pelebegu. Jala pujion ni saluhut akka bangsoma ibana. Jala didok si Yesaya do muse. Adong masogo urak ni isi isai, jala hehe mana menggonggomi akka parbegu, tu ibana ma makirim akka bangso. Alai gok ma di basa-basahon debata na puna pakirimoni. Tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasak kaporseaon. Asalam sumuruk kamu merpakirimon pinargoguan ni toldi porbadia. Ido sahakna martua do akan atau mangihon hatan di debata jala naung peopsa. Amin. Marende hita sian bukannya nomor 700 sada ayat sada dot ayat 7.
Taha tindakkon maha porsiao tei songon nahina tindakkon di dongatta saha porsiao di saldok portibion rakma hita mandok au porsea di debata jahuba ido ama parguguna suatu dosan natu mapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sasadai ima na tidubuhon ni si Maria na gabi-gabian siatot di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na birnit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubano turudung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamun di bataja huba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana paima mulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di ton di porbadia jala adong sada huria da badia huria hatopan nyala Kristen akka da badia dohot di hasan di dosa dohot di hatai namandok mulak mangulu do sugut daging di halat nong mate dohot di hangoluan na sorasuda amen. Tikting Minggu tanggal 10 Desember 2020 sada. Di pabotohon tu sude ruas ni huria. Saliling masa pandemi COVID-10 sia tikting dakpola di jahahon sude. Tikting na perjulo. Kuota ruas saliling marnatal dohot tahun baru. Di pabotohon tu sude ruas Hobart tu surat edaran ni Menteri Agama Republik Indonesia nomor 31 tahun 2020 tentang pelaksanaan perayaan Natal dan Tahun Baru. Alani mamuka sian tanggal 24 Desember 2020 sahatu tanggal 2 Januari 2022. Kuota bangku hudulan ni ruas naboi pakyota nagumodangna 50%. Satonga sian kapasitas ni gereja. Jalan naboi dohot ima akan naung madohoti vaksin naumutikna sahali. Di paresa masuhu tubuh, marbasu tangan ma di wastapel, memakai hand sanitizer, adorakso masuk tu gereja. Ruas ikon memakai masker, saliling di bagasan manang diduru ni gereja. Di pangido tu sude ruas laho mengantisipasi asa unang masa gelombang patuluhon penyebaran virus corona. Alani hupangido hamima asa hotma hita tinggal di bagas tabe molo tumpe ikon haruar asa toktongma memakai masker jot marburi tangan jaga jarak unang marsi jalangan madau sian aka parapunguan diorima jo aka ulaon napa duahon memakai barcode peduli lindungi. Di pabotohon tu sudah ruas. Saliling marpesta Natal dohot tahun baru. Garejata memakai barcode peduli lindungi. Nah hobar tu pangiduan ni pamaretata. Alani hu pangido hamima tu sudah ruas asa dipakai ma barcode marhite aplikasi peduli lindungi na adong di handphone tabe. Manang tapatuduhon mabukti naung madohoti vaksin naumutik na sahali. Manang adong izin sian parhalado sektor tabe di harabangan na adong di jolo ni gereja ditiki masuk hita songon saksi nato ho hita naung madohoti vaksin. Napatuluhon padidion nabadia dohot pasahaton tohonan situa. Dari minggu sadario tanggal 10 Desember 2020 sada di parmingguan pukul sia wib naing patu paun ni huriat tama padidion nabadia tu 10 sia halak dak danak dohot pasahaton tohonan tu sahalak situa di patu pamai anon dung sidung jamita. Napa paton Natal keluarga di parmingguan sadarion adong do disagihon tu hita rap dohot tikting
Ima acara Natal keluarga nanaing si pakiota di tongani keluarga tabe. Ima di hari Kamis tanggal 23 Desember 2020 sada manang hobar tutiki napas tu keluarga tabe. Napalimahon perpunguan bodari ibadah malam Natal. Di hari Jumat tanggal 24 Desember 2020 sada di Patupa Huriata do perpunguan bodari Natal ibadah malam Natal. Ima pukul sia wib bahasa Batak, pukul 10 tolu bahasa Indonesia, pukul 10 bahasa Indonesia. Napaunopon perminggu Natal umum perjolo. Di hari Sabtu tanggal 25 Desember 2020 sada di Patupa Huriata do perminggu Natal umum na perjolo laos patupaon marulaon nabadia. Ima pukul 6.30 wib bahasa Indonesia, pukul 10.30 wib bahasa Batak, pukul 10 tolu bahasa Indonesia, pukul 10 bahasa Indonesia. Napapituhon perminggu Natal paduahon. Di hari Minggu tanggal 26 Desember 2020 sada di Patupa Huriata do perminggu Natal umum napaduahon ima pukul 6.30 wib bahasa Indonesia, pukul 10.30 wib bahasa Batak, pukul 10 tolu wib bahasa Indonesia, pukul 10 bahasa Indonesia. Napawaluhon ucapan syukur Natal. Hobar tu program kerja Huria di Natal tahun 2020 sadaon papungu amplop ucapan syukur Natal dohita songotada parsituota mendukung panitia Natal laho patupahon acara Natal tahunon. Alanihu pangido hami matu sudah ruas ni Huria asa di bagasan las niroha mahita sude pasahaton amplop ucapan syukur Natali. Boima tapasahat marhite perhalado sektor tabe transfer tu nomor rekening Huria manang marhite tataruhon tu kantor ni gereja. Ia amplopi boima jalot tabe sian perhalado sektor tabe. Napasiahon iurat tahun mardomu ala naing marujung nama tahun 2020 sada. Alani hupangido hami ma tu sude ruas ni Huria asa tagarar bema iuran tauta. Iurani boy ma tapasahat marhite perhalado sektor ta manang tataruho untuk kantor gereja di jam kerja ni kantor gereja. Pasapuluhan celengan Rp1.000 per hari untuk dana pensiun HKBP. Di Pabotohon tu sudah ruas, ia celengan Rp1.000 per hari, saleleng setahun, taretong mai mamuka sian tanggal 1 Januari 2020 sada, 1 Desember 2020 sada. Nungabe boy tapasahat tu perhalado sektor, manang langsung tu kantor gereja. Laho pamurahon pasahaton asa hupangido hami di bagas tabema tabuka celengani asa holan hepeng naima tapasahat godangna 365.000 alai tu akka nama kilala dia kapasu-pasu ni Tuhan dengan ma boy lobi sianita pasahat. Tambahan pertanyaan seksi diakoni sosial. Di hari Rebo tanggal 22 Desember 2020 sada pukul 10 wib maringanan di gereja tahun naing dipatupado acara pertanyaan diakoni sosial. Alani hupangido hamima asaro sude seksi diakoni sosial. Tim sosial akan nababalu dot akan nasopot somarama somarina madohoti acarai. Sidung acarai dipasahat do amplop sikat ni bingkisan Natal. Song ini mah sahat ni tikting dihita di bagasan mingguan. Marende mahita sian buku ni nomor 44 ayat 1 dot ayat 2.
Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut roha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus. Amin. Barita nauli nagabe o jahan ni Jamita di parminggota na marguar minggu Advent pa opaton dienet ma sian Jesaya biddu pitu mamukama sian ayat 10 sahat rodi ayat 16. Jesaya biddu pitu mamukama sian ayat 10 sahat rodi ayat 16. Tapai huti-hut ma di bagasan rohatta songonon ma hatani debata. Akup ni didok Jahoba ma madok si Ahas songonon. Pangido sada tada diho sian Jahoba debatam. Pangido sian Banua Toru manang sian Banua Kijang sahali. Jadi ninna si Ahas ma dangolo au mangido asa unang huucu ni Jahoba. Jadi ninna si Jesaya ma watangi kon hamuma ale pinopar ni si David dangdope sae hamu paururu kon colma doho do di bataku naing loja amuna di baheni apalah Tuhani sadiri ma mangalekon sada tada di hamu idama gabi-gabian ma sada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel matega dohot situa ni loba panganonna paima diboto mabolokon najat jala mamilit nadinggan aitagan so diboto dak danakido pe mabolokon najat jala mamilit nadinggan tarulang matanoi nani rajaan ni na dua raja hina biaramui ima sahatna didok Yesus tuhita na martua ima naolo manangikon hatani debata jala mangulakon di bagasan ngolo siganu pari hamudongan nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus sudedo hita makasih holi naing manian Tuhani rabdot hita naing manian Tuhani adong dilabukta alai taparhatutu dosa sitongna molo Tuhani rabdo dohot hita molo martangi yang na tua-tua di do ale Tuhan debata na adong di Banua Kijang peho alai jono doho di labuku. Kalaupun engkau ada di surga tapi engkau dekat denganku, engkau ada bersama-sama denganku. Abu dongan
Dipakilalakon bangsa Israel do hinalojani namadalani ari-ari ninguluna. Gudang hamaolon. Gudang ela-elan ni sibolis. Jok-jok do di do mulup lonong do haporsion ni bangsa Israeli satokin nasida managi kon hata ni debata alai satokin do sian debata. Dibuang do nasida tu Babel. Bertobat do nasida. Alai dukoni tubuh muse akka hata kangon. Hiranaso diargahon nasida debata nasai makatahon hata hasit tongani. Songon nabinahen ni opunasida uju ditano halongunan baru dope nasida makilala pabahenan ni debata boy haruar sian Mesir ala nunga dibahed nasida debata marhite patung lepu holan asa dihilana nasida debata rap dohot nasida boy di jama patungi boy di hiddat ipausung-usung hobar tulomoni rohana sida patungi songonima nian debata di ngulu nasida. Amudongan marhite-hite turpuk jamita di minggu paopaton Advent dilubakon debatama marhite si Jesaya molo Tuhani naing nama ro madapoton nasida imanakin marhite-hite ayat nama do idama gabe-gabian masada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel molo tabayakon rupani kurang lebih 550 tahun nari dung dihatahon si Jesaya hataon ipe asa ro Tuhan Yesus nadido na Immanueli. Sebab itu Tuhan sendirilah yang akan memberikan kepadamu suatu pertanda. Sesungguhnya seorang perempuan muda mengandung dan akan melahirkan seorang anak laki-laki dan diberikan namanya Immanuel. Kurang lebih 550 tahun kemudian Roma Yesus nanidok nai. Hamudongan dihasiholi bangsa Israel do naing manian Tuhani rap dohot nasida. Nuaing nunga tahapor siaibe Tuhani rap dohot hita marhite toddina nabadiai. Asa nakko pe Yesus tubon wakijang las ibana do madok asa rodo au muse tutonga-tongamu. Marhite-hite toddinai. Sadarion minggu Advent paupaton namar lapatan masuk mahita tu opat hali manang paupaton Advent mangarade hita di ari hatutu buni Tuhan Yesus. Alaina rumikot mangarade hita di pacak konota naneng ro Tuhan Yesus muse padua halihon. Kita tidak hanya mempersiapkan diri bahwa Yesus itu akan lahir, tapi kita akan mempersiapkan diri bahwa Yesus itu
akan datang lagi. Tidak hanya ingin bersama dengan kita, tetapi dia ingin membawa kita hidup bersama di surga. Asa molo didok di temata di minggu paupaton Advenon, Immanuel, Allah beserta kita. Immanuel, dongat tama di bata. Asa hamudongan sipata tersonggot duiba molo adong na losok merminggu jalamat dok. Dangadok Tuhani ninna HP guarna si Immanuel. Ibahen bapak dohot omakna. Holan guari pesa sitong na nunga mabahed ibana makilala toktong Immanuel. Alai na terdidi 10 hala dana sahalion dangadong namar guar Immanuel. Gudangan akan namar guar heba mak margaya-gaya hasing mak. Ya. Sude hubahet do margana. Udang jut rohamu mola dibek kamu di formulir dang marga. Alai molo dung tapasaha tutuhan ikon marga do. Aktenya enggak ada marga. Tak apa. Dang persoalan ni, dang gabe sudah sikolai, dang gabe sudah manguli manang muli. Surat terdidikku, Ludu, Herbert, Mardos Roha, Simajutak. Ale akte lahirku, holan Herbert. Asa beteng gelekon, idora di rohani na tuatui, holan Herbert. Ijazahku sian SD satu dokter Herbert. Aledak kia mau lau uju padop-padop dohot pamareta. Kenapa KTP Bapak Lundu HM Simanjunta? Karena tak cukup tempat Pak di KTP kalau disebutkan Herbert Mardos Roha lagi. Dari mana Herbert Mardos, dari mana Lundu dan Mardos Rohanya? Akte Bapak kan Herbert. Oh, di surat baptis Pak, Lundu Herbert Mardos Roha Simanjunta. Selesai hamudongan. Na penting adong. Unang adong atong songon na masa guarna misalnya Lisbeth Jenny HP di akte Donna. Dang nyambung. Ya. Minta sama pendeta bahwa ada Donna. Hupangido surat terdidi Lisbeth Jenny. Enggak bisa aku memberikan Donna ini, nikuma. Jadi sotung dirubah-rubah hamu tong. Ya, artinya molo neng benomuna di akte ikon adong na tersurat di surat baptis hido. Asa unang gabe dang nyambung hamudongan. Ya, Immanuel Tuhan beserta kita. Asal tigor terus pabahenan pakatayota ya semua boleh kita rasakan penyertaan Tuhan di dalam hidup ini. Natuari tiki merguru au membimbing halahon nari Jumati 10 sia omma no godang sejak di sonau manguluhon hurion 10 sia. Pengaruh ni pandemi iro raun niku mekel alau sude. Ya. Tapi hamudongan kita bisa bayangkan kalau anakmu belum kau serahkan kepada Tuhan melalui baptisan, pernahkah Anda membayangkan bahwa Tuhan tidak bersama dengan anakmu? Immanuel,
debata rap dohot hita marhite-hite Yesus. Ya do dibayak kamu saleleng so terdidi dak danak munahon tang milik ni debataon milikmu na dope lapatan na dia ada hanya karena cintamu. Suami dan istri, makanya Rasul Paulus mengatakan dia harus dilahirkan kembali dari Tuhan lewat baptisan. Asa tohoma ibana anak ni debata aladima di dok Tuhan Yesus di Matius 20 walu ayat 10 siai la homa hamu tu sadok portibion di hamuma bahen hamuma salut bangso gabe sisiaku alai di hamuma nasida tu bagasan guarni debata ama anak dohotod di perbadia. Tanpa baptisan seseorang tidak bisa disebut anak Yesus. Tanpa baptisan tidak boleh disebut seseorang itu anak Tuhan. Sadarion tabama ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap 10 sia jiwa. Masuk matu database. Si 10 sia halahon. Di minggu nasalpu hudok do di jamitaku. Hari Sabtu tanggal 10 lalu marnatal sekolah minggu ma. Ise sekolah minggu ima akadak danak naung terdidi. Akan naso terdidi dope nang penong rikat di jabu. Dia belum disebut anak sekolah minggu. Karena dia belum ada data di gereja. Dan tidak berhak untuk menerima bingkisan Natal. Alai hudok do di jamitaku minggu nasalpu. Kita kasih dispensasi untuk yang baptis hari Minggu tanggal 19. Kita kasihlah bingkisan Natal. Jadi bolo sosaha dope bingkisan Natal tuhamu. Si 10 pitu keluargaon. Kontak kamu mak. Guru sekolah minggu nadong di sektormu manang parhalado sektor alanunga sahat beguar ni sisa polisian tu panitia Natal sekolah minggu alai tidak dana hido dang tu bapak do tu omak na. Saudaraku yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus, Immanuel, Tuhan beserta dengan kita. Yang 17 kepala keluarga ini jangan hanya menunjukkan kepada Tuhan bahwa Tuhan engkau adalah Allahku, hanya kepadamu aku berseru dan bersandar. Dak takos huboto si 10 pitu kakaon ringgas do marminggu manang nadang. Anoma tabegiate hamu akadungan molo hira-hira lancar do halahonan non maddo hataha porsiaon berarti per minggu mai. Ale molo so lancar do halahonan non madok imai. Alai yurupi maskeri do halahon. Ya, gebedak kabotuan ise na madok, ise no sa madok. Ya kan to. Ipe hamu dongan molo sering gasyak kamu marminggu, mulai sekarang jangan ada lagi kata tidak ringgas. Bukan lebih berharga pekerjaanmu daripada keselamatanmu. Lihatlah perumpamaan yang diberikan oleh Tuhan Yesus. Seorang kaya raya yang memiliki banyak harta. Masuk neraka dia. Karena apa? Dia lebih mengutamakan harta, dia lebih mengutamakan pekerjaan, dia lebih mengutamakan karir ketimbang Tuhan. Bukan Tuhan tidak suka kita berkarir, bukan Tuhan tidak suka kita kaya raya, tetapi Tuhan maunya di tengah-tengah kekayaanmu, di tengah-tengah karirmu yang bagus, kamu juga harus tetap tunduk kepada Tuhan. Napogosi, nasoadong dihadihanai, na mangidoi-ngidoi, las ido na bongot tu surgo.
Oleh karenanya 17 kepala keluarga yang masih muda, yang masih banyak cita-citamu, jangan lupa Tuhan ada besertamu. Au hutona hoddo tuburuku alanga karejo ibana hampir sebulan. Begitu kau duduk di kursimu, begitu kau sudah sampai di mejamu, jangan lakukan apapun. Lipat tanganmu, tundukkan kepalamu, tutup matamu, berdoa kau. Katakan kepada Tuhan, Engkau ada besertaku Tuhan. Aku harus bekerja jujur, aku harus bekerja disiplin. Ima hamu dongan terdana Immanuel. Tuhan rap dohot hita. Hamu pian non duksaha dijabu. Itermertangiak kamu. Tuhan muliate mak nunga saha be dana namion marhite padidion tuho. Muliate ma Tuhan. Molo neng marpesta kecil-kecilak kamu marpesta mak. Tak pula dia. Alai memang biasana molo terdidikan disimak kesempatan akapadita perhaladot tong perbaikan gizi mak. Alai 2 tanod dangadong be. Ala memang tidak boleh dekat-dekat, tidak boleh terima tamu. Jadi molo internal pe hamu, holan keluarga pe hamu, tong tanya kok kamu hamil teh. Kan itu asa sehat-sehat tok tong. Kayak itu Allahu boto do adong do piga-piga hamukan syukuran keluarga. Ya, jadi syukurilah. Anakmu sudah menjadi milik Tuhan. Molo demam ibana martangnya ko Tuhan. Anakku demam. Aku takut. Suhu badannya sekian Tuhan. Jamah dia Tuhan. Mantap. Dia sudah menjadi anak Tuhan. Ale molo su terdidi dope Tuhan. Anak gue Tuhan demam. Jamah dia Tuhan. Molo mak katai Tuhan, sorry. Udah berapa kali baptisan di gerejamu tak kau serahkan dia menjadi anakku. Tahu tomak. Homa bapak na, homa omak na. Ai pagolom-golop po terus di bagasmu dak danahi. Ima amu dongan. Hina arga di padidion. Andon amata Thompson hasibuan neng majalo tohonan hasit tuahon. Borak do hasit tuahon. Molo dak taula kon sian nasarohatta. Alai gabe niang doi tanpa beban. Kalau kita lakukan itu dengan segenap hati. Mek do dagingmu amang Thompson, ale boy do lasmar met tuhaduan, molo gabe dihilala hoko songon na bubanmu hasit tuanon. Jangan, banggalah. Itu ibarat sebuah buku yang berjudul Rekan Sekerja Allah. Orang menjadi staf ahli menteri senang. Staf ahli presiden senang. Amang Thompson lebih dari staf ahli presiden. Mulai hari ini staf ahli Tuhan. Rekan sekerja Allah. Rekan sekerja Tuhan Yesus. Banyak tantangan. Kalau seorang sintua tidak siap menerima tantangan, berarti dia tidak serius mau jadi sintua. Mulai hari ini siap-siaplah amang akan dicela oleh ruasmu di sektor 11. Mulai saat ini siap-siaplah amang sintua akan dikata-katai, akan dioceh, dikatakan tak becus. Oleh ruas napabakit toko gabe situai. Tapi tak apa, karena Tuhan Yesus pun lebih dari itu, bahkan diludah. Kita tidak pernah diludah, hamudongan.
Tetap semangat, tetap enjoy. Tak ada masalah. Karena melayani tanpa pengorbanan tak ada arti. Pelayanan itu harus ada pengorbanan. Siap untuk dicerca, siap untuk diejek, siap untuk diapain pun. Tak ada masalah. Justru mulo gebe stres amang mekelekel mak nama kata tahun amangi. Tapi kalau amang tetap tegar, las disima parpio ni na makasuguhon amangi. Harus seperti itu hamudongan. Itulah pekerjaan seorang pelayan itu. Mulai sekarang amang akan disebut Amang Situa Thompson Hasibuan. Kan begitu, tetap semangat. Jangan keluarkan dari mulutmu kata capek di depan jemaatmu. Itu bukan rekan sekerja Allah. Amang Situa nami, tolong ju amang, maaflah aku capek. Aku baru pulang kerja, justru ditikina mula karejoido. Kita dipangido. Di celah-celah pekerjaan kita itu, kita diminta hamudongan. Alani halason ma anon macalo tohonani haringgas semai. Hatahon ma hatidakkom masude aka hata hasitongani tigor-tigor. Kalau sudah seperti itu enak hamudongan. Berarti molo rekan sekerja Allah no politik. Kalau rekan sekerja Allah ikon bulus jala tulus rohana. A yang dikatakan memang Allah yang sebenarnya. Jangan A kita bilang tapi B yang kita maksud. Itu juga akan menyusahkan. Alani tuhita sude hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. 4 arinari manang 5 arinari. Marpungu mahita tuson musesongon tikting nakin ibadah malam Natal. Tetapi karena pandemi ibadahnya dilakukan di siang hari seperti tahun lalu. Pukul sia, pukul 10 tolu, pukul 10 onem. Mendaftar matong. Hudulan nape? 22 nama. Dak tolu songonon. 22 nama. Siapa cepat datang, dia akan dapat tempat duduk. Molo na terdidion, geleng na, lomoni halahoddo, ngai boto, terlap bepeuro, ngapasti adung hudulan. Nah, kan itu. Unak songon niya te. Ya, ngapa bereng-berek kalahon nakin, halo ya mangin aku mentang-mentang, ya, mentang-mentang tu sudah ada nama. Tapi di sorga, sudah ada nama kita. Tapi ketahuilah, kalau kita lenggang kangkung tak mau tahu, nama kita bisa dicoret. Kan itu, bisa dicoret hamudongan. Semangat mahita terus. Pakai barcode, nggak didok nakin pakai barcode. Handphone ada aplikasi Peduli Lindungi. Unak kolan aplikasi Gojek, Grab, neng mengorder si panganon. Boy lancar. Neng patuduhan aplikasi Peduli Lindungan tada kuota amang situ nami. Alai molo neng mengorder si panganon lengkap kuota. Kalau tidak pingin sibuk, tunjukkan kartu vaksin. Kalau ndak juga mau sibuk, temui sintuamu. Situa belawan nonate di harbanganan songo tikting nakin do ma tu gugus tugasi ngavaksinau. Kan itu kan molo porsia situami itu hamu oke inna makan itu. Nah, ima hamu dongan kita dipermudah. Yang penting ikut prosedur. Itu semua untuk mengantisipasi asa unang masa gelombang patuluhon virus coronaon. Aladi sonang mahita. Terakhir singok-singok tunan yang terdidi. Molo tado Immanuel Tuhan beserta kita. Tungsongo dia pedak danakon. Molo mersahi pedak danakon haduan.
Unang pola pa bereng barung berek kamu guari. 3 bulan na salpu rodo sada ina mantap potonau. Bahasa digati hamu guarna. Ini kan nama baptis. Kenapa beda dengan nama anakmu di sekolah? Ai guruna rotong minta bahwa yang bersangkutan betul namanya ini. Bahasa gati. Laswadong des guarni danahi na disikolahi do na terdiri. Ai marsahi-sahi tamang. Jadi padok ni tulang na daktuk iba na maduhu guari. Bayak koma. Berarti tulang naipe tulang begu deh. Ya kan. Molo ngata boto tulak ta beguon. Unak ta suku-suku bay. Nggak usah mo dongan. Ya kan kita mana ada hubungan nama dengan dangtuk. Marsahi-sahi serahkan sama Tuhan. Tuhan anak ini adalah milikmu. Kan jadi hamu pe molo tulak kamu roberemu mandok songoni martangiyang ido dohonon dang gabe gatti maguarnai susah hamu dongan akan berhadapan kepada hukum pengadilan pemerintah karena nama dirubah di tengah jalan banyak koma sadi hari digatti tiki SD kelas 4 kan sudah susah waktu mendaftar si Jackson kelas 1 dung ibana kelas 4 gabe si Johnny. Mana mungkin itu? Gurunya pun bingung. Ini dulu si Jackson, kenapa jadi Johnny? Karena kelas 1 sampai kelas 3 dia sakit-sakit. Kamu dongan tak ada hubungan nate. Sado tapasahat matu Tuhan, sonang mahita, tema do Immanuel. Kita sambut Tuhan itu yang akan datang lewat kelahirannya. 5 hari lagi. Amin. Terima kasih Tuhan atas kasih dan anugerah-Mu. Tung macesonak kami ala dung hubege hami hatam songon sihol ni rohani bangso Israel rapman yan Tuhani dohot nasida dilubahon si Jesaya do Roma Tuhani marhite-hite nagabi-gabian sada boru-boru tubuan anak marguar Immanuel las ido dihatakon suru-suruan tu si Maria nang dohot tu si Elizabeth. Seorang madadanak sian si Maria bawa marguar ma Immanuel. Muliate ma Tuhan 5 hari-nari marpesta hami. Makalason ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Huhut makalason di panomun-nomun nami. Dinaro ibana muse pa 2 halihon. Tuhan di bata. Hupasat hami masa pulusia. Danak nanaing macalo pasu-pasu padidion sian ko jakon ma Tuhan nasida saluhut na asa marhite-hite padidioni takas manasida gabe ianak komu Tuhan hupasat tami manang naturasna marpadam manasida anon lako madok naolo nasida mangajari dak danakon asa tung takas manada Tuhani tutikin naneng ro hupasat tami ma Tuhan tuho nang amang Thomson hasibuan dinanaing macalo pasu-pasu tohonan hasit tuahon patau ibana Tuhan marhite-hite toddim asa tung takas ibana jakonon gabe situa jala takas ibana Tuhan mangulahon na hobbar tulo moniroham Tuhan di bata hupasat tami masude hami akka namarpungu di son pasu-pasu ma Tuhan hupasat hami ma Tuhan tuho nang akaruas na marsahit ko ma Tuhan pamalupon marhiti obat na dipake dohot na dipangan hupasat hami ma Tuhan tuho akka nagali ko ma mga hilong haguguon akka namarsak ko ma Tuhan na mga puli akka na madele ko ma Tuhan mga lehon pakirimon na mangulu hupasat hami ma Tuhan tuho asa ho matoktong mabuka roh hadap pikiran nami suri akar ruas ni huria nang masyarakat pe terlumobi na dong di Jakarta asa toktong kami disiplin manggulahon protokol kesehatan terlumobi dinalako mengadopi liburan Natal tahun baru asa unang gabe tubuh muse gelombang patuluhon virus corona terlumobi varian Omikron nong adong di Indonesia alali Tuhan
itap ni nabui hot mahami dijabu. Kupasat hami matuhan Tuhan presiden nami Bapak Joko Widodo pasu-pasu patawi bana Tuhan laho membuat akka kebijakan-kebijakan namar haruan sian ko asa marhiti dia pe Tuhan nagabe kebijakan tok tong ma marlas niro hahami amang Jenderal Purnawirawan Luhut Bincar Panjaitan songon ketua ni PPKM Tuhan di Bata patawi bana terus Tuhan berkoordinasi tuaka pimpinan daerah asarap sude daerah dohot pusat laho mabahin akka gerakan laho manggotap mata rantai virus corona hupasatabi matuhan tuho sude akka ulon nami ho mamadongani papungu hami muse Tuhan di gerejaon di hari 24 25 26 saha tu tau baru asatung takas Tuhan pajak kono nami diho di nama kalason hari Natal hupasat hami matuho marhiti anakmu Yesus amin. Maridde mahita sian buku ede nomor 30 sia mamuka masian ayat tolu ayat sada 1 tolu huhut mata papungu pilihan sada A sada B pilihan 2 na di tonga tapa saat ma pilihan sekolah minggu na adong di tonga pilihan sekolah minggu may maridde mahita.
nuaing masuk mahita tu acara padidion, maridde mahita sian buku edde nomor 146 ayat 1 dohot ayat 2. Oh Jesus na terdiri dokoso-koso, selama mengelilingi hutan jalur, di bawah naturasnya nasi martangi yang mahita. Ali amanami na di benua kicang. Narodo hami tujulum mabuan akada danahon. Say asi maroham. Jalo manasida gabe anak kommu. Pasu-pasu. Jala pargugoi manasida mangyahi hanguluan sogut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadungan nama buan danak si didionon. Tangi kon hamu ma hatane Tuhan Yesus. Laho ma hamu tuliat portibion. Nina madok aka sisianna. Pudai hamu ma saluhut bangso didi hamuma nasida tu bagasan guar ni depata ama dohot anak dohot tod di perbadia jala ajari hamuma nasida mengeradoti saluhut na hutunahoni tu hamu. Jadi ingot jala ingot ma sai dong anakku do hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon manang ise na porseya dohot nidi di dapotan hanguluan alai naso porseya hona sogot. Tangihon hamuma dohot hatannya tersurat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buan danak tutukan Yesus. Asa dijama alai dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dong diida Tuhan Yesus sugo marohana dido ma luas samuma akadat danakiro tuau unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songoni do harajau ni debata na tutudo na hudo kotu hamu manang ICP anggo sosongon dak danak ibana macalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadat danahi dia pehon matanganna tu nasida mamasu nasida. Atong hati dako kamu macolo hata hapor siotai rapma hamu madok au porsea atong alusi hamuma hata na husukutonon na parjolo di pangidu hamu nuaing di dion akadat dana kontu bagasan ni
nahina porsio muna molo dipangido hamu dok kabuma dipangido rohanami. Napadua kon beha naolo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala di huton nasida hatani di bata molo olo dok kamuma naolo do hami. Patuluhon naolo do hamu marsuru nasida tu gereja do hotu perguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus molo olo dok kamuma naolo do hami. Atong tapasahat manasida tu debata marhite hite padidion nabadiai. Ale Julita, Angel, Katerina, Isabella, Boru, Rumbiak. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama, doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan guarni tod di porbadia. Amin. Di pasu-pasu di bata maho di hababongot mon tu bagasan harajaun di bata rodi, saleleng ni leleng na. Amin. Ale Gabriel Christian Siahaan. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di hababongot mon tu bagasan harajon ni di bata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ale Briella Leticia Boru Sinaga. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di hababongot mon tu bagasan harajon di bata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ale Nahot Jaroslai Padjaitan. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di hababongot mon tu bagasan harajon di bata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ale Juvanka Eleanor Dameria Boru Sitanggang. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di hababongot mon tu bagasan harajon di bata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ale Josefa Abigail Dameria Boru Sitanggang. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama.
dohot tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot tu bagasan guarni to di perbadia. Amin. Di pasu-pasu di batama ho di hababongot mon tu bagasan harajon di bata rodi saliling nililing na. Amin. Mari suratnya aku buka. Enggak. Ale Jaden Kenneth Pardamian Sitanggang. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni to di perbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di hababongot mon tu bagasan harajon di bata rodi saliling nililing na. Amin. Salam. Silakan. Alisa ya. Ale Alisa Farda Boru Simajutak. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni to di perbadia. Amin. Di pasu-pasu di bata maho di hababongot mon tu bagasan harajon di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale Eliana Yesi Boru si Mare-Mare. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni to di perbadia. Amin. Di pasu-pasu di bata maho di hababongot mon tu bagasan harajon di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale El Sadai Josephine Boru Sinaga. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni to di perbadia. Amin. Di pasu-pasu di bata maho di hababongot mon tu bagasan harajon di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale Mikael Antonio Purba. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni to di perbadia. Amin. Di pasu-pasu di bata maho di hababongot mon tu bagasan harajon di bata rodi saliling nililing na. Amin. Nathan ya. Ya kan? Aku sebut aja ya. Siapa? Yoselin. Ya Ale Yoselin Ria Abigail Siburian. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni to di perbadia. Amin.
Di pasu-pasu Tuhan debata maho di hababongot mon tu bagasan harajon di debata rodi saleling nilelengna. Amin. Nanti diganti ya. Nathan ya. Ale Nathan pardomuan Banjarnahor. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Dohot tu bagasan guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni to di purbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di hababongot mon tu bagasan harajon di debata rodi saleleng nilelengna. Amin. Axel ya. Bilangnya Mikael atau Michael? Ale Axel Mikael mertua Pakpahan. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Dohot tu bagasan guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni to di purbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di hababongot mon tu bagasan harajon di debata rodi saleling nilelengna. Amin. Gabriela Natasha. Ale Gabriela Natasha Nino Marpaung. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Dohot tu bagasan guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni to di purbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di hababongot mon tu bagasan harajon di debata rodi saleleng nilelengna. Amin. Ale Roswen, Roselin, Josefa, Vitorin, Boru Tabunan. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Dohot tu bagasan guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni tor di purbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di hababongot mon tu bagasan harajon di debata rodi saleleng nilelengna. Amin. Ale Marco Tristan Sirait. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Dohot tu bagasan guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni to di purbadia. Amin. Di pasu-pasu debata maho di hababongot mon tu bagasan harajon di debata rodi saleleng nilelengna. Amin. Alexi Felix Novanto. Ale Alexi Felix Novanto Pasaribu. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Dohot tu bagasan guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni to di purbadia. Amin. Di pasu-pasu debata maho di hababongot mon tu bagasan harajon di debata rodi saleleng nilelengna. Amin. Reinhard Elkana ya. Ale Reinhard Elkana Situmorang. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Dohot tu bagasan guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni to di purbadia. Amin. Di pasu-pasu debata maho di hababongot mon tu bagasan harajon di debata rodi saleleng nilelengna. Amin.
Jongjong mahamu. Ya udah. Jongjong mahamu natoras. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasahat hami akada dana kotuho jala dicakon kodo nasida gabe anak komu marhite-hite padidion nabadiai asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabe paneyan di hanguluan nasaliling nililing na asima roham dohot akan aturas nidat danakon say pargogoy jala ajari manasida manugunugu dak danakotuho asarap nasida taruli di aka artani harajaumu amin hudul ma hamu nuaing masuk mahita tu acara majakon manang pasahaton tohonan hasit tuaun. Maridde mahita sian buku edde nomor 464 ayat sada dohot ayat 2 di ayat 2 Roma hamuna 2 tuson. Maridde mahita. Hamu ale akadongan sahuriaun di ida hamudo nuaing dongata na jongjong dison na itapilit bahen situa di tonga-tongata naing pangiduata na sida ma pasu-pasu siya tuhatay asa margogo na sida mangulakon ulaun na sida atong tabigema jolo pangaripunan ni ulaun na situa na parjolo pangulan ni Kuria do nasida mamata-mata kondongan akan na pinasahat tu nasida dohot mangaramoti parange nasida molo di boto nasida na hurak ture parange ni manang ise ikon picangon nasida tu guru dohot tu padita asa dipature. Padua kon madas-das dongata tu permingguan dohot manakasi alana ubahen nasoro patuluhon
madasdas anak buru sikola asa odop ro paupaton manikir akan namar sahid jala paturekon narikot tunasida dohot nasa na terpatu pasa ala narumikot pasik ngoton hata ni debata tunasida dohot tu mangyakotsa palimakon mangapuli akan namarsak paturekon akan nadangol dohot napugos paunopon mangapuli aka sipelebegu aka paruga mo na asing dohot akan nalilu asa dohot marsaulikon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus papituhon mangurupi paturehon aka guguan dohot ulaon narikot tu harajaon ni debata ope hamu na hinaholongan ni naing takas boto ommu burjuni rohamuna mangaradoti ulaun hasit tuauni dibaheni alusi hamuma na husuk kutonon tu hamu na parjolo naolo doho mamarange kon parange natama di jolo ni debata doho di jolo ni jolma na paduahon naolo doho mangalo ula naolo doho macalo ulaun hasit tuaun songon na hupajojor odeng tuho na patuluhon naolo doho mangaradoti sude sian nasaroha dohot sian nasa gogom hobbar tuhatani debata molo sadaroham mangului jala marpadaton sudei di jolo ni debata dohot di jolo ni dongatta dogma olo atong masih jalangan mahita pabuahot ni padan munai jala pabuan naolo dohamu mangula ulaun ni debata dohot hami Thompson, Margada, Romatua, Hasibuan. Hata ni debata na dipasahat tuho uju macalo tohonan hasituahon imana tersurat di biddu 4 ayat 8 akup nii ale akadongan pikiri hamuma nasa parange nasitong na daulat na tigor na botor na uli na denggan begion rodi sude na targoar haburjuon na tahu puji pujian haringgas somma patuduhon habur jommi di debata songon pangulan na sotarila ho na makatahon hata hasit tongani tigor-tigor amin. Sai diparohai Tuhan debata mako anak ni Tuhan Yesus Kristus marhite-hite tot di porbadia makaburjuhon si ulommu na dipasahat tuho sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni Kuriana. Amin. Oke, menghadap
hamu akka dongan na di huriaon. Jakon hamu ma nasida di bagasan dame. Sude mahitaon manggogo tumagyakon nasida. Asa majadi ulaw nasida. Huhut makorkon hasangapon ni tuhata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata aman namin na di banua gijang. Mauliate marohan nami tuho. Ala ni asini roham di akka dongan namion. Say tabay maturuhana akka sileholekon nito di perbadia. Asa marlas ni roha jala margogo ibana mangaraduti tohonan nasahat tu ibana. Asima roham dohot di sude ruas ni huriamon. Asalam hot haporsion nasida. Jalalam ture parangi nasida mangihutoko sungguh lima. Rohanami asa masih haholongan unang adong si picangon dihami. Asalam rarat harajommu. Jalam marmulia guarmu nabadiai. Amin. Sini keren. Nuaing sahat matiki pasahat ton hata mewakili sude hita. Nah pinasahat ni ketua perhaladu per tahun si tua Dr. Pontas Pakpahan. Maaf si tua Dr. Pontas Sinaga. Salam. Oras madihida. Maulia tema dituhata di naung majalotohonan situa dongan nami amang Thomson Hasibuan situa Thomson Hasibuan nunga rohita majakon amatta situa Thomson Hasibuanon di bagasat tikion atong dohonon nami tuhamu sude ruas ni huria HKBP Cipayung Cilangkap tajakom ma amang situaon amang situa Thomson Hasibuanon nagawe sada situa di HKBP Cipayung Cilangkap. Laos ido dohonon nami tuamang situa Hasibuan dohot inang dison parjolo mewakili perhalado pasahatok kumatu amang dohot inang selamat madihamu naung majalo tohona situa hamu di bagasan sadarion nunga diojakor resmi hamu gabe siat calo situa gabe situa di bagasan sadarion saotik dohonokku di pengalamata namar siajar rapak kita kurang lebih 2 tahun amang huberek kami amang nunga layak rade gabi situa marhitei di statusnya amang nasalelengon di bagasa 2 tahun na perpudion status learning amang di kuari tong do amang sarupa do hita learning do pehita tujuluanon narap marsiajar do hita alai si dohonok ketua amang mulai mersogot di persermonat tari Selasa dus nama songon akka kesempatan nanaing mengalian usul-usul di huriat tahun ima dohonok ketua amang tuhat tamana mangaramoti amang jala dipergogoi ma amang losong ni dohonok kutu inang dohot keluarga dison molotung adong anak kon ni amangon dohot na tua-tua ni amang situa sibuanon say dukuk kamu may manamang adong dohata nama dok si paingot tuhami ditikki hami ditabiso gabi situa molo situa ama los lubi situa do ina sosoy inang ma amangon ro makubasi ulaw ni huriat tay terlubi di pelayanan di pertangyangan secara khusus upang iduhami tu sektor 10 sada ruas ni huriat tahun Oma amang situa Thomson Hasibuanon naung marsiajar hami lebih 2 tahun dohot amangon rapami diskusi
sharing doakan asing di persermonan nami, jala ditiki 2 minggu na salpu, nungahu rapotok kami melalui sermon perhalado, saunari nungabe ditahbiso na mangon, gabe majaloto hona situa di HKBP Cipayung Cilangkap, tajak maamangon rap mahita mangurupi nasida di ulaun HKBP Cipayung Cilangkap, terlebih di sektor 10 sada. Songonima naboy hupasat tami, moliate madonon nami, tu sudah hita perhalado, terlebih memang pendita nami, naung mengajari kami, terlebih mengajari amak situa Thomson Hasibuanon, di bagasan kurang lebih 2 tahun. Salam Horas Marita. Nuhaing sahat matitikina tu amang Thomson laho pasahatun hata tu sudah hita alai tu inang maperjulat tong. Terima kasih. Pertama-tama kami ucapkan terima kasih. Bahasa Indonesia nggak apa-apa ya, Mang? Terima kasih kami ucapkan kepada semua ruas HKBP Cipayung Cilangkap, yang khususnya sektor 11 yang sudah memberikan kami kesempatan untuk melayani di gereja HKBP Cipayung Cilangkap ini. Mohon doanya agar kami bisa dan kuat untuk melayani pelayanan di rumah Tuhan. Kiranya Tuhan Yesus menyertai kita semua. Amin. Shalom. Salam. Selamat hari Minggu matu hita salutna. Puji Tuhan, hari ini kami diberi kesempatan untuk ditahbiskan sebagai sintua di HKBP Cipayung Cilangkap. Pertama-tama saya ucapkan terima kasih kepada Amang Pendeta Resort, kemudian Amang Pendeta Fungsional, Amang Tumanggor, kemudian Amang Parartaon, serta teman-teman Dongata Saulaun, Ima Amang Inang Parahaladu Cipayung Cilangkap. Dari kami semua, keluarga, mengucapkan banyak terima kasih, terutama selama 2 tahun ini diberi kesempatan untuk belajar di HKBP sebagai calon situa. Ajari kami Amang, kalaupun nanti ada yang kurang, bantu kami untuk memperbaiki. Kami yakin kami bisa menjalankan atas support dan bantuan Amang Inang semua. Terutama untuk sektor 11, dari kami keluarga mengucapkan terima kasih banyak atas support selama ini untuk kami berdua dan keluarga. Di nama Jalo, Calo Situa di HKBP Cipayung Cilangkap. Tuhan yang akan menyertai kita senantiasa dan memberikan kita berkat yang luar biasa. Terima kasih. Maridde mahita sian buku edde nomor 140 sia ayat sada dohot ayat tulu di ayat tului mahita andon jongjong. Maridde mahita. Otong igutok noku Yesus ipanguluya tung naso tadi kong noku ona sian sasudido saku doa
Mauliate madi Tuhani naung pasahaton hatanai tuhita huriana di hari Minggu Advent na paopaton sadarion nama nasoi rohata asarade toktong dungo jala marsihohot di bagasan Tuhani. Aina Roma ibana tadokma Immanuel dongata madebata tajalo mahagugoon nasian Tuhani marhite todina todi parbadia asa say toktong radero hatta manomu-nomu haroroni Yesus Raja si paluai. Immanuel dongata madebata, Maranatha sayro maho Tuhan, manopotami jolma pardosaon. Asa dapotan haluau kami sian harorom tu pertibion. Utomu hami maho Tuhan, di bagasan haporseon nami. Asalas rohanami majakoko sorang dingudu nami. Molo songoni dopik pakirimutta di haroroni Yesus Raja si paluai. Tapahibul marohatta manomu-nomu ibana ikun go haddo nasarura jala parejeton nasa dolok dohot butul-butul jala gabe na hornopdo na marnakko tuat jala gabe rura tanggurung ni dolok. Say hutagam do Tuhaku say masih di haroroni Tuhaku songonna dito nai say martungan ulot-ulot mulia manakambo Maranatha roh Tuhan, amin sa ibu maroh. Tapasahat mapiliata na tapapungutu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo hararuan ni saluhut silehol-lehol na dengan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say ramuti may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparhasya kami pilihan nun patibulhon haracaw mo dito nga tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami. Godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami. Maddo mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma haracaw mo say saut malomo ni Roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangucunan. Palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu
di bagasan dame jalo mapasu-pasu sian di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabohina tuho jala di pasaorkon madamena tutodim. Amin. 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 Manggobar majo situa na baru do sudah situa partohonan manang naso mancalo tohonan nanti keluarga yang baptis berfoto dengan saya satu-satu keluarga diatur oleh Amang Bon. Mulak mahita tertib. Selamat hari Minggu, salam horas. Dohot salam sehat.